What's up, guys? El enmascarado X para otra super review. Ok, vamos a hacer nuestro video. Primero vamos a, como ya saben, aquí con el enmascarado X, el versículo del día para que todos aprendamos algo de nuestro Dios Todopoderoso. En Mateo 6, 7, 2 dice: 1, 2. No juzguen a nadie para que nadie los juzgue a ustedes. Porque tal como juzguen, se les juzgará, y con la medida que midan a otro, se les medirá a ustedes. Ahí quedó el versículo, ok. Ahora vamos a hacer el review. Ok, guys, y va a ser este review de Battle Armor He-Man. Como pueden ver, trae una cabeza, hacha, espada y la flama. Y aquí está He-Man, ok. Y vamos también a hacer review del caballito de guerra. Ahí en The He-Man, como pueden ver. Wow. Ok, so ahí está la caja. Vamos a hacer review con la figura. Y aquí tenemos a He-Man. Como pueden ver, precioso. Tipo vintage, como les gusta a la gente. La espada y la hacha. Y esta flama se le puede poner aquí. Wow, ahí está. Su articulación es como tal también. Ok. Y ahora seguimos con el caballito. Ahora seguimos con el caballito de Strider, se llama allí. De guerra. Como pueden ver, con su armadura, sus articulaciones en los pies, en las patas, en la cabeza. Miren, chequenle. ¿Sí o no? Está súper bonito. Y aquí donde va el asiento. Wow. Vamos a ponerle ahora a He-Man. Ok. Ok. Y como pueden ver, aquí está todo junto. He-Man en su caballo de guerra. Wow, wow. Chequen. Se ve súper fantástico. A veces que me encanta para los que son coleccionistas de lo vintage. Esto no le pide nada a lo vintage, de verdad. Y luego si eres fanático de la articulación, esto es para ti. Como pueden ver, wow. Ok. Bueno, me despido hasta la próxima. Recuerden buscar primeramente el reino de Dios y su justicia, y todo esto se te dará como de añadidura. Amén, amén y amén. Se despide el enmascarado X. Wow.